Või tere teile kõigile, kõik, kes te seda videot vaatate, teete trenni, tulemusi ei näe, mingi probleem sul on. Tegelikult see on selle pärast, et kogu fitness-tööstus on teinud seda valesti, et mis on peapesu, see on nagu poliitika. Samamoodi nad üritavad siin viia halvajale teile, et lihtsalt enda supplemente müüa värki särki. Mina olen leidnud kõige efektiivsema viisi, kuidas saaks saavutada odavalt vorm, lihtsalt vorm, nagu super vorm, ülihea vorm. Ja selleks link descriptionis, mina ostan minu treeningplaan, iga kuised updateid, värgid, särgid, vaatame üle, pumpan teist raha niimoodi välja, mina rikastun, sina võibolla saad ka tulemuse ja nii ongi. Võt, seda video ma oleksin alustanud nii, kui ma teeksin seda finantsilisel eesmärgil, aga ma olen suure südamega inimene. Võibolla ma tahan vähendada enda elu karmat varasemate vigade poolest või siis lihtsalt ma tahan, et teil kõigil läheks hästi ja leiaksite õige tee ja meie tunneme ennast hästi ja areneme järjepidevalt. Ja kuna meil on 2023 alanud lubaduste aasta, iga aasta lubaduste aasta, võibolla sinu lubadus on alanud aastas 2015 ja siia maani kestab see lubadus, ei ole päris jõudnud sinna, muidugi õige, paneme elu lõpuni, sest nii see asi käib. Mis siin on, ühe aasta töötan ja teised aastat puhkan, et ei, järjepidev protsess, aga selleks, et protsessi saavutada, peab olema ka progress. Tahaksin ka alustada nii-öelda sest põhiteemas, mis meil praegustel paljudel treenijatel on, sest paljud minu poole pöördunud, rääkinud enda muredest, samamoodi see on ka minu puhul teema olnud see, et areng seisab ja siis seal ongi erinevad punktid, mida sa peaksid üle vaatama, kui sa ei arene. Ja esimene asi on tegelikult treeningmaht, et mille mina vaataks esimese asjana üle. Me oleme inimesena ju maksimalistid. Kogu maailm töötab niimoodi, et mida rohkem ma ära teen, seda rohkem ma kätte saan. Nagu on, ja. Et see ongi see, kui sa viskad nii-öelda sõnnikud, viskad sitta, ja, et mida rohkem ma sitta ära viskan, seda rohkem sitta ära lendab. Aga treeniga kahjuks ei ole nii. Et see ongi klassikalise näite. Mida keskmisele jõusale inimesele meeldib kõige rohkem treenida, on ikkagi esmaspäev, rinnapäev, klassikaline ülemaailmne päev. On, ja mida tavaliselt selle päeval tehakse, on siis minimum 3 harjutust kuni 4 harjutust rinnale. Mõni hull teeb ka 5 harjutust. Ja siis jäädakse vahemiku 12 kuni 15 seeriat, isegi sealt veel üle, tehakse ühele väiksele lihasgrupile. Sa saavutad nii-öelda selle läbikukkumise failure'i võibolla juba seal teise harjutuse viimaste seeriatega, eks siis 5-6 seeria on sul juba failure ja siis sa pressid sinna kuni failure'ini veel 8-9-10 seeriat otsa. Ja kui me niimoodi mõtleme, see ei tundu üldsegi loogiline. Mul oli vähemalt 2-3 aastat, kus ma kogu aeg vingusin selle üle, et mul on üks õlg oli täiesti kinni. Ei, see ei olnud. See üks õlg oli täiesti kinni ja siit olin täiesti kinni, trapets oli kinni. Siis mõtled ka, et noh, mille seda on, et kas ma mingi teen tööd liiga palju või mis iganes. Aga tegelikult see surumise ülekoormus lööbki tavaliselt siia kanti või kuskile siia kanti. Et, ja kuidas sa saad sellest aru, et see ei ole tihti peale mitte vigastus, et see on lihtsalt ülekoormus ja selle järgi, et kui sa katsud mingit lihast näiteks, kui sul on ühel pool valus, teisel ei ole, kui sa katsud seda ühte õlga endal näiteks, tunned sa õlga nii-öelda lõdvalt olles suhteliselt pehme, katsud seda teist juba katsud ja see on valus ja teiseks ta on siuke kõva ja tihke, et ülekoormusega lihas kiud tõmbuvad kokku, verevarustus on halvem ja see lihas grupp ei ole kasuvõimeline. Ja selleks ongi esimene asi, see tuleb kõik siin lahti masseerida, mis see sitaks valus ja siis nii-öelda jälle sa pead endal mahu korda saama, sa pead endal taastumise korda saama ja see on põhiprioriteet nagu. Eks siis maht, mina ütlen klassika, 1 tund trenni, mingitel vendadel läheb hari punaseks, näos punaseks, mis juttu sa räägid, see on minu soojendus on ja siis ma ütlen, et mine tee soojendust, mõnel teisel päeval, eks ole. Aga tegelikult on see, et siis me läheme intensiivsuse juurde, et pigem tõmba see maht tagasi, aga tõstame intensiivsust. Et selle asemel, et siis ma teen hästi palju seeri, et kurdan ennast ära, pigem ma pressin siis näiteks juba seal teise harjutuse seeriatega endast kõik välja niimoodi, et ma näiteks teen mingi esimene harjutus on mul kükk, klassika, järgmisena väljaasted. Väljaasted on niimoodi, et täieliku läbi kukkumisse. Et see on väga ebameeldiv tunne jalaga läbi kukkumisse minna. Teiste lihasgruppidega on see kõvasti lihtsam ülakehaga. Üritame siis pigem progresseeruda. Et näiteks ma näitangi, mul siin on sellised väiksed 0,5-sed, 0,25-sed, isegi 0,1,25-sed. Sellised väiksed kettad, et kui ma näiteks ei suuda järgmises trennis, noh, klassika tavalises jõusaalis on
kõige väiksemad kettad 1,25 või 2,5, ehk siis kui sa tahad järgmise raskuseni jõuda, siis ongi see, et kas ma tõstan 2,5 kilogrammi või teine variant on see, et siis ma katsun kasvõi ühe repsi rohkem teha, aga tihti peale ei tule seda võibolla. Aga kui ma paneksin kasvõi sinna mingi 250 grammi peale või 500 grammi, kui ma iga nädalaselt panen selle 500 grammi juurde, siis ma 4 nädala pärast olengi selle 2,5 peal ja kui ma pikendame seda protsessi veel, siis ma olen 5 kilo peal ja niimoodi ta vaikselt läheb. Pigem sihime seda progressi, mitte seda, et kui palju ma ära teen. Progress, beats, maksimalism või mis iganes. Tahaksingi minna soorituse juurde, et see on eriti selline uue jõusaali külastaja teema, noorus on siuke uljuse aeg, eks ole. Noored kenad neiud jõusaalis, näitad jõudu, sõpradele näitad, et sa oled alfa, domineerid, võtan need, lähen sinna hantli riiuli lõppu, võtan need kõige raskemad hantlid ja siis teen sellise 15 graadi nurgal mingit presse, mis iganes muid harjutusi või teen mingi veerand kükke. Et ka mina olen olnud selle offer, mina olen enda ego offer olnud, olen teinud mingit õudsa tehnikaga harjutusi ja seal ei jälle progress kinni, sest kaua sa suudad õudsa tehnikaga veel raskemaks minna, lõpuks annab mingi asi järgi ja tihti peale, mis järgi annab, on sinu enda keha. Selline egole mõjuv, aga sa võtad soorituse üle, et kas võigi negatiivid kontrollitud, lased niimoodi vaikselt alla, kiiremini ülesse ja niimoodi me töötame. Ja selleks võibolla peadki enda tavapärasest raskusest tulema 10 kilo alla, 15 kilo alla, pigem jahid selle, et sa saad soorituse paika niimoodi ja kui sa mingi hetk hakkad seda progresseeruma, selles arenema, siis aja küsimus on see, kui sa teed neid raskusi, mida sa ennem tegid nii-öelda egoga, teed neid, et korraliku soorituse, korraliku tehnikaga, et treenida. Inimene on ise enda offer, töö offer, me võtame väga palju kohustusi, samas me tahame treenis olla efektiivsed ja ongi see, et tahan treenis veel efektiivsem olla, teeb veel rohkem treeni. Samas ma ei puhka, ma ei maga, magan 4-5-6 tundi, keha ei taastu ära ja siis pigem ongi selline raske teekond sul, et sa oled järjepidev, sa oled ülitubli, aga sellist arengut ei ole, mis võiks olla. Jällegi, mina olen olnud see, kunagi kui ma alustasin enda selle treening teekonnaga, kaua oled üleval, siin seal siblid ringi, trennid, et iga päev, ma mäletan, minu see teema oli see, et kui ma ei tee iga päev rinda, ma tegin street workout, kui ma iga päev kätekat ei tee rinda ei tee, siis mul rindi arenem. Künar nuki ülekoormus tuli näiteks, ma ei saanud mingid harjutusi teha, just suruvaid harjutusi ja sealt tekisid jällegi mingid probleemid, jällegi ka randmeprobleemid tekisid, et sellised ülekoormused on suuteliselt kiired tulema. Selline tunne, et kui ma jätan mingi trennipäeva vahele, mul on 2 puhkepäeva, et siis ma lihtsalt nagu diivani kaunistus või isegi kui ma midagi teen, et siis kui ma trenni ei saa, et siis ma ei arene, hoopis vastu pidi, puhkepäeval toimubki areng, sellepärast, et siis lihas taastub, ta nii-öelda kogub jõudu, puhkab ära ja siis jällegi järgmisel korral, kui sa trenni lähed, võibolla natukene tugevam, natukene efektiivsem, aga see on ikkagi sõltumas sellest, et jällegi kalorid ka, et kui sa oled kaloridefitsiidis, sa ei söö piisavalt, ega siis on keeruline arengut, nagu jõulist arengut saada või lihasmassi arengut. Me räägime praegu üldisest arengust, et ideaalne situatsioon, ma ei hakka lihtsalt praegu sellest toitumisest rääkida, see on meile teise video teema, aga lihtsalt ideaalne situatsioon, et ma olen kalori plussis nagu. Mitte suures plussis, fat fuckiks, no. Nii et noored, kes te seda vaatate ja teete tõrti pulki, don't do that, mõtetu. Ja viimane klassika, mida iga üks teab, mida iga üks me sisimas nii-öelda mõistame, on see, et järjepidevus. See, mis sa 2019 tegid, 2019 ma olin tubli, ma pingutasin, nüüd ma teen kergemalt, ega nõutame nii, et sa selle vana rasa peal ka kaua ei sõida, kui sa tahad ikkagi järjepidevalt areneda, siis järjepidev vaikne progress, vaikselt niimoodi arened edasi ja kogu aeg sul see rat niimoodi vaikselt tõusab, aga see ongi see järjepidevus, ma ei jäta treeni vahele, noh, okei, puhata ikka muidugi võib, võtta mingi nädala vahe peal, mingi korra aastas, noh, see ei tee kellelegi halba, aga sellegi poolest, et sa oled järjepidev, sa teed enda töö ära, vaikselt teed, mitte ei ole see, et nüüd üritan kogu maailma trennid ühe päevaga ära teha ja ootan mingit tulemust. Et ei ole kiired teed nii-öelda eduni. Mõnel juhtub see varem, mõnel juhtub see hiljem. See on see, kuidas individuaalsed asjad käivad ja kuidas ütleme nii, Jeesus Kristus on sulle halastanud.
mis on sinu alguspunkt, milline on sinu igapäeva rutiin, vaata mõni on selline olnud titessaati aktiivne, nii-öelda alguspunkt on palju parem kui see, kes ei ole saanud sellist aktiivsust. Ütleme, mina alustasin pigem madala aktiivsusega, olin selline väike fat fuck, roomasin ringi, kuni enam ei roomane, et sa ütlesin isegi lõua üle tõmmata ja värki särki, nii et I made it. Et igal lool on positiivne lõpp, ma loodan, et ka sinu lool on positiivne lõpp. Klassika on alati töötanud ja ta jääb ka töötama. Ja kui te vaatate jällegi, nagu ma enne videot alustasin, mingi vend sul üritab müüa enda treeningkava, treeningplaani, mingit, ta on teinud tavalist klassikalist trennist, ta on mingi leidu, mingi nihu jaa, kuredi business idee, hakkab sulle seda maha müüma. Jaa, mina saavutsin enda vormi sellega. Mina olen nüüdsest vegan, onja, aga samas siis, kui sa küsid selle tüübikest, et mida sa vanasti tegid, kui sa enda vormi nagu saavutasid, oi, kuredi liha all day, onja, nüüd ma olen vegan, maailm peab parem koht olema. Sorry, kui te olete veganid, aga ütleme nii, et liha on kõige alustala. Kui sa tahad liha, siis selleks on liha. Et milleks me oleme loodud? Milleks on seal sellise kifad siin? Selleks, et liha süüa raisk. Oi, bläd. Aga nii on. Aga kui me räägime sellest, et mille põhjal on ehitatud selline keskmine treenikava ülesse, siis ei ole see kaabli peal teed mingit sellest tantsu, ja, vaid ikka klassika, mida Schwarzenegger tegi, mida need teised kulturistid tänapäeval teevad, mida kõik teevad. Mis tundub igav, mõtetu, kõik teevad seda, aga kurat, millegi pärast toimib. Okei, teadus on tõestanud seda, et see toimib ka. Ja ennem tuleb ikkagi ju asi avastada, kui teadus nii-öelda seda hakkab kinnitama. Ja teadus on kinnitanud, et klassikaline treenimine on efektiivsem. Teadus on kinnitanud ka seda, et aeglane negatiiv on efektiivsem, aga ennem pidi keegi juba aeglast negatiivi tegema. Nii et ärme liiga palju selles ka kinni ole. Oleme kinni selles, et me saaksime paremaks. Oleksime paremad inimesed, ei näita teisele näpuga, vaatame ise ennast ja siis ongi elu ilusam. Edu teile, jõudu jaksu, et oleks iga päev teil produktiivsem, efektiivsem ja jõulisem. Ja võt.